Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Bɣiɣ ad sfehmeɣ ɣef ufras n ṭṭejra n lberquq, afras imi qqaren la taille de fructification, amek ṭṭejra ad d-tefk lɣella, imi tagi d ṭṭejra imeqqren, tettaǧǧa-d acḥal ayagi, tagi teɛteq. Umbeɛd ma nwali ṭṭejra, ad nrumarki llan sin n ṣṣifa n usɣar, yeɛni nezmer ad ten-nefreq mliḥ mliḥ. Yella usɣar ajdid, am wagi d-nettwali zdat-neɣ, d imɣi n yilindi, yettesgamen mliḥ. Asɣar ajdid d azeggaɣ, am akka i t-id-nettwali. Yella usɣar-agi amecṭuḥ, am ixeclawen. Wigi i d asɣar lfakya. Ihi, acu ara nexdem i ṭṭejra? Asɣar lfakya d irqaqen-agi akk i nettwali, imeqqranen-agi akk nniḍen, wigi ad ten-nekkes, wigi ad ten-nekkes, ur nettxayal ara, ad neǧǧ sin ar tlata wallen kan ad nekkes, ur nettxayal ara. Hata. D'ailleurs, lmeqs-agi ameqqran yesɛan ifassen akka ɣezzifen, yettɛawan mliḥ. C'est-à-dire ur teḥwaǧeḍ ara xilla la force par rapport à lmeqs-nni amecṭuḥ. Ha. Safi, asɣar-agi akk ameqqran ad t-nekkes. Ma yella wanda txuṣṣ la finition, ad nfini s lmeqs amecṭuḥ. Atay tura ṭṭejra ad tt-id-nettwali amek tga. Tesɛa isɣaren-agi izuranen. Umbeɛd tesɛa asɣar-agi arqaq, d win ara d-yefken lɣella ncallah. Yella kra am isennanen, yella kra atah. Dagi yebda yettban-d mliḥ, yeɛni usɣar ad d-yefken lfakya. Atay wudem n ṭṭejra, amek i d-yettban ar taggara n ufras. Atay amek tettban ṭṭejra-nneɣ. Ncallah ad yili d aseggas n lɣella, d aseggas n lxir. Ad ken-neǧǧ di lehna ncallah.